lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, taoh wo nang buskang wo khupo kta tuibi ye tongmo khe, tini phuaing ni first train, Dharmanagar to Agartala train no, tini brouh kamo zaga wo public rao no chung hingmai ha, thaili phanaima Agartala wo moithong thanaima, brang dol khe de ong ye, tini yo TT no bu ye hoih ha, akhe spo cha, spo chaya, taoh wo pho no maha buju kroilai khou, tini phuaing yo ye tongmani ba panda wo TT no kutai rao sahsi ye bu yagmo, bini mkhu dei chung kau khna na, nang raisa chini paithoh jora nai ye tong di. ঘটনাটা কি হয়েছে? ওই তো কলা নেওয়ানোর সময় তারা পাবলিকে ওই বগি, মালের বগিগুলা তুলছে না, তারপর তুলছে ওই যাত্রী বগিগুলা তুলছে। তখন টিটি গিয়া ওই ঢিল দিয়া ফালাই দিছে, আর এইগুলা কি কলাপুরিগুলা। ওই কলাপুরি দিয়ে তারপরে তারা রাগ উঠে গেছে, গাড়ি রাগ উঠে গিয়া ওই কিছু হাতাহাতি করছে আর কি। ওই টিটি মেয়ে ছেলে লইয়া পিটা দিছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। কয়টার সময় হইব ঘটনা? ঘটনা হইল 8টা, 8টা, আনুমানিক 8টা। 8টা না? ঠিক আছে, ঠিক আছে। আপনার নাম, স্যার? আমার নাম জন্মভূমি চাকমা। ঠিক আছে। सर, क्या हुआ? कुछ समझ नहीं आया। आ रहे थे ट्रेन लेके, हम अपना स्लीपर चेक कर रहे थे। पैसेंजर कंप्लेन किया कि हम लोग के जनरल डब्बा में पूरा सामान भर दिया गया, आदमी को खड़ा होने का भी जगह नहीं है। तो हम गए, वो जिसका सामान था, वो सबको बोले, "आप लोग सामान उतार के ले जाइए, SLR खाली है, SLR में ले जाके रख लीजिए।" उसके बाद वो लोग पूरा ग्रुप बना के आके हमको घेर के लगे ऐसे मारने पीटने और कपड़ा उपड़ा सब फाड़ दिए। कौन लोग है सर वो? वो लोग सब सब्जी वाले हैं, लेके जाते हैं डेली, उन लोग का अगरतला लेके जाते हैं। कितना टाइम होता है? 7:30 बजे। अभी वो लोग किधर चले गए? वो लोग अगरतला साइड गए। क्या हम लोग निकल पाए क्या? कि हम उतना नहीं पहचानते हैं कि कहाँ, पेचारथल का ही लोग, पेचारथल और मोनू का ही है लोग। कुछ नाम वाम पता है सर? हमको कैसे पता रहेगा, जनरल पैसेंजर को कैसे पता रहेगा? लेकिन वीडियो है, वीडियो में सब कुछ दिख रहा है, कौन है। मेडिकल क्या है सर? हॉस्पिटल क्या है? अभी नहीं गए हैं, जा रहे हैं, जांच कराना पड़ेगा। इंजरी है, अतुल कौशिक। Takhu chwng oro Monu rail station o phungni malkhung kolok Agartala bwkhak thangnani o, TT bai oro mwkhwtwng phalnai rok kisa oro, kese kereng jwngjal achai kha hinwi khnamani nwng le a jora o nukjak da kisa? Chwng oro no tongo, tong phano chwng thangwi nai kha ta. Tamo kho ka wngwi tongo khe ba tamo wnglai hinwi chwng thangwi naimani. Thangwi naima se yang o malgari o jaga o chakma rok kajak. Hwnkhe oro TT thangwi habwi borokni thalik no nawi khiklai rohor phu. Phataro. Mal tang thalik rok tisa hinwi. Hwnkhe abono hwnkhe o chakma rok khai saka. Nwng sango bidi tamani fine. Fine phano nwng bidi. Fine nang kha nwng fine bidi. Hwnkhe nwng tang thalik no khiklai rohorna nang ba. Mane abono borok kaijak nang lai kha ta. Aboni bagwi yak da tisa kha TT ni saka o, aborok le no da nukho na? Yak tisa lai tisa kha. Ang video shoot khaijak tongo, video ang ri mano. Video ni bwkhak twi nuknai ta na? Video ni bwkhak twi nuk. Nini mung khe takhu? Ani bumung khe Mithun. Tripura. Tripura. Joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai sa nai ba panda wo nang krung ye tong di. Akhe bo channel no kta ong khe nang subscribe, share khe nai ba panda wo nrao no kabo.